Omohodo judi rag judi ole malan igun sap jonmo lon nodi. Osok raja jonmele oide do onek jone hobor pajeyo, sunyo obo do. Ekka ido tuli dong dei. Jokke nahi bole bujjoni bichonat puri age ai. Bichonat puri mora bichonat mane ses nisas tyag gorette. Ei bej dirine motto. Ei sot bile ta gaburubo bijon biji dede de sirebo tene ne ekkere lakki. He, sirebo lagene lage hotte. Bo, de mui no parong, hene tuiyo soj bi hocche. Ekkena udong hor, udi palle tore akke saj goremme hotte. Ei se rago sittobo jakkeyo tus poranan sinne de. Manuj motte olode ni, hodokkani tarar nimitto eje. Motte somoyot de, haje ami jonmo loye jogon ekdin do je mora poribo noni, umor do hono jon noi je. Jodi motte somoyot jodi bojong chetona loi jodi mole sangadik durgoti oi oi. Senotte moribar ekka akkedi je chetonaun jagi odo, igun most important chetona. Haron siyot hi bigyan hoi sibere. Se muhurto boloi te olode jebogoi de, se muhurto boloi te muribo de. Jeben ami idu Demagrit agi haje. Tumi idu ekka ebar akkedi tomattun ekko uddisse olo Buddho pujot jebong. Buddho pujot jebong. Ebar akkedi jen ekkan chetona, Buddho pujot jebong je chetonabo. Thik sei chetonabo loi tumi idu eccho. Ei muribar akkedi olode thik sedokke dhoronor ekkan chetona. Mui bile omuk jagan, omukkan gurim, sumukkan gurim. Ei se chetonabo loi, se chetonabo doge doge te hamorot gorede. Murile thik senokke result-an pai oide de. Murile mane nai de. Amar jen ekkan daily activities jeni ekkan age, ei jinissanore thik ragana dorkar. Ibenore thik tomok gorana dorkar. Mui jen jinissan bar bar ene, bar bar ene je jinissan gorim, se jinissan muribar somoy mujungot dareboge. Senottei se jinissanore mui monanore mui akken gottung, sob somoi gomandoi akken gottung. Haje busy schedule-ot mor life-an do busy, nitto no tangorong, ei ham gora pore, sei ham gora pore, songsar ham gora pore, tenga toga pore, ecche hi hoide sompotti sa pore, ecche mane po saba sa pore, ecche nadin budin sa pore, ecche ghor dor sa pore. Haje hamot sagor age, bestota ham age. Sei bestotar moddhettun jokke nahi sujug oi, jokke olode gom chetona sob somoi thobar chesta gorana. Mui senotte manuchchunore poramorso donge, jiddur pare dhormo hodayo sunona. Dhormo loi lutbut guri thana. Ebong chetona ora sob somoi check gorana. Mui manuchchunore poramorso donge hi belle ole mane tui idot tuli ecche tor hon sillo bongo oye. Next time o sibe, next time ot sibe jate bongo noi para chetona soseton guri thej. Mui manuchchunore poramorso donge jara nahi hi hoide ei bhabana gora ejon ai de sigunore. Accha, te se poredi arekko jeda olode, muribar ekka agede goti nimitto jibe ekko age, jibere goti nimitto yo honai. Se goti nimitto bo ejede. Jokke nahi morong morong obe, morong morong ode somoyot tor monanot dogon ole hi hoide jempai degon. Sere sere ek dagi senotte dor gore para ari dorei moron. Suno sunyonge, ikko bile sumo sumi sidu bile ikko olode nang tar Pollani, Pollani. Motte somot bile hajakro uring songora dogore para duguri duguri mojje de. Buddho jugot ikko elo senokke dhoronor sundo. Sugor habiye sundo. Sangadik guri sugor habe, sugor habe habi beje. Ebe do mane emen dhoronor gore bole, gorom paniyen habi dede sugorunore. Gorom paniyen dali dinedi ui mane toledittun, toledi mane pelai di ai. Gorom paniyen goda adurini doi di. Te siyot iyebo habi hubai, se gottonabo habi hubai, se rokto, je nabo se rokto bekkan se iye aduribot habi de, aduribot bore de goi. Ei jani dondol guri guri mane da sugorunore jala jontrona dinei di, ta mattok. Ei motte muribar ekka agede ek sapta song sugor duguri duguri roye de. Manuchchunore ta gorbonore dappalai. Ta gorbonore hamara hai. Bani thoyon de. Goro bidire bani thoyon de. Ek sapta song sugor dogojje de. Jokke nahi ek sapta puripunno oye, ek sapta porana poredi jokke nahi mojje. Murinei muri bhante gune bile honne, "Bah, sundo hamakkai bor ekkan function gojje parongotte. Ya ora por sapta dige sugor habelo. Sapta dige sugor habilo." Otoso mondiro hai ta goran. Bhogoban Buddho je jaganot thai se hai. Hintu mane hai ole ole hi obo? Monan do ador lagede do. Monan jodi hai no ole hanjaba hure ok na mone ole mondir. Te otte je durot thebo. Mondir hai thai bilene hi tar achar acharon pebo na? Hodo jone don ole hi hoide bap ma sangadik guri dharmik on. Don ole po sabai motte hi than. Dogon dale hi hoide ma babe sangadik guri moitri banan gom gom sikke dibar lai san, po sawane jana sini hanediyo no suni. Po sawanotto jana sini noyo lage. Haje senotte olode senokke dhoronor jodi achar achirito jodi olege male sokke sigunotte ei goti nimittobo sangadik harap oi. Moribar somoy jodi agun jodi dele malan igun norogot jan. Moribar somoy jodi posu pokki jodi dele malan igun tijjok kulot jan. Posu pokki dekkok, bacche gaj katala dekkok. Igune tara tijjok kulot jan. Ar jodi moribar somoy jodi phul ba ecche jodi bagan, phul bagan, ba ecche jodi ghor bari, edokke dhoronor jodi degede oi, ba ecche jodi jan, ba gari gora senokke ai, rot tot, edokke dhoronor jodi dele malan, igune nahi sorgot jan. Ar jodi moribar somoy jodi manuj jodi degede oi, sokke sigune aro manuj ejondoi. Edokke dhoronor guri moribar somoy tara sei gotibo senokke gurinei ejai oi. Ei senotte sei moronanore, sei goti jinissanore thik thomok guribatte, sei jinissanore thik thomok guribatte olode monanore, sittobore. Sittobore hi hoide sob somoy gom hamot lagei thebode. Sittobore sob somoy dharmik chetona loi raga porede, sot chetona loi raga porede. Ei senotte Bhogoban Buddho hoide se hodagani bujjo. Moribar somoy jodi senokke dhoronor jodi chetonabo jodi jagi udile malen, sokke obosta harap oi oi. Senotte ei je ontor monor moddhe ja kichu age, ontor monot ja kichu age, lobho, desho, moho, ja kichu age, rag, hingsa, ei jinissan ekkan ekkan guri thitoppor gora pore. Ei jinissan bekkan ekkan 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 guri thik gora pore. Je manuccho ontoranor moddhe, je manuccho ontoranor moddhe harappan bej gurinei thebo, enokke dhoronor manucchune tarar bobissottano harap oi jai oi. Jemen hongotte sen olode ragi manuj, omohodor ragi manuj, manjore map jona guri no pajje manuj, manjore ekkano mane hi hoide iye di no pajje manuj, tole no pojje manuj, enokke dhoronor manuchunor obosta-ani sen ole sangadik guri harap oi. Ei sanye dhoronor manjor darai, sanyokke dhoronor chedonar darai hi hoide ghor poribar harap oi jai. Bujjo? Ghor poribar harap oi jai, somaj harap oi jai, ikko somaj harap oi jai. Ei Buddho jugot senotte sei jagulukkan uttede bhantegunor, senokke dhoronor chetonagan elo enelai. Tole puriber no san henelai, tole hono jone haro tole puriber no san henelai, sei jagulukkan udunei udi, ei tarare hi hoide song guribatte sene seyo song jokke non, Buddho senotte hi gojjede? Monot duge bonot jeyede. Oh, ei je monot duge bonot jokkene jeye, ei sidu jene jei, te tumi hobor peyode hi de? Ei ikko ede nahi tare iye gotto, porisalona gotto. Ei sot asole bujjoni, jara oi ekkan hoda Changma hon debo, je pege bile uribak bhat porporai hon debo. Jarattun asole punyo chetonabo thai, gini manuchunor asole ekkediri nole ekkediri hana hulo jai de, hana hulo jai de. Jemen ei je bandorbo jibe ami hoi ai, modu dan gojjede bandorbo. Oh. Ettore sara, ettore porisalona gotte dene de, te sinde gojje de, "Ah, muiyo do manujo dok atteng bekkani age, ah, mui hi olori agong." Ettottun atteng nei, te do Buddhore seba guri pare, seba, Buddhore seba guri gurai te punyo pebar sujog peye, punyo hamar. Ah, mui do hi hoide atteng tene te bekkani pene peyo, sujukko pene peyo, mui sujukko no longotte na. Te na hi hoide jara bidire jene je hi dan gurim, hi dan gurim, toga toga muduan pene peye, te na mudu dan goregi Buddhore. Oh, bandor boi de. Jara nahi gecche gecche guri sen olai geni, igunottun senokke dhoronor ekko sujug ade ebong se sujugko pele tara duri lon. E bandorbo te asole hono sadharon bandor noi do. Ibe bodhisotto do. Jibe nahi se etto jibe elo, sibeyo bodhisotto. Bodhisotto mane hi hobor po? Tara parami puripuron gottone. Ek pola nole ek pola tara hamakkai guri Buddho obakke di. Hono ek kolpot nole ek kolpot tara Buddho obakke di asole. Ei ettoyo Buddho obogi. Jemen se bandorcheyo Buddho obogi. Mui jonge ei jinissanottun hoi ekkani amattun sigilona dorkar. Ek hoda olode, ek hoda olode jehetu je jagulukkani songsarotte, je jinis, jinir darai songsaro jaguluk oi. Songsar jaguluk oi, ghor giritti jaguluk oi, manjor mon bhangi jai oi. Sei hi hoide, senor singor olode hi hoide ohongkar jinissan. Sei ohongkaran, sei man, ei jinissan tiyag gorana. Iyen sangadik guri proyojon, iyen ittun sigilona dorkar oi amattun, ei purnimabottun. De? He, mane hi de, bhangile bhangi mellung noi honne bo siyen hamakkai guri pele dena dorkar. Pora pore do. Tole pora pore do. Se iye hoi do, bali sikkebot sigonottun ekkan sigi sigi ejir ami. Boro judi hotte sao, soto hou tobe. Judi dangor judi obar judi sacche oi, sale sigon o. Jibe manjore ego jai bor bor hoda hoi pare, jibe sob somoi manjore jidi pare, ibe prokrito joyi noi, se prokrito geni noi. Jarattun gyan hom, ta igune hoda bej honde. Torka torki, jamala jamali iyeni bej goronde, gyanan homme se. Hali hum, judi bachchale, kari bachchale seneng, seneng, seneng ro gore. Pani judi thele malen boron judi odi oi hummo pani loi, sibe no dogore tuppi malleyo. Ei geni manuchchune tarattun sojjogan bej tarattun. Jibettun gyan tai, ibettun sojjogan bej tai, dojjogan bej tai. Ei se sojjo dojjo loi boron jibe obo. Igune tara hi hoide egei jebar onne jinghaniganot. Je hono hamot jotte, je hono hamot egei jade, ei jinissani hamakkai guri lage. Ei jinissani no thole noi. Iyen amattun sigilona dorkar. Manjore map jona guri paribar ei gyanan anana dorkar. Ei gyanan dorkar oi. Je, ebong ki se jinissanore hi loi jidena, mane, hodok parima sojjo guri, more do ego jai gobon, ede gobe, ode gobe, ede gobe, ede gobe. Mui do hissu no gorong, mottun gai gai rag no udi, mui hi ragi udung, mui gai gai rag no udi. Manye jemba honde manye rag tule na, mui ole hi gottung? Accha, sanye dhoronor judi ole, tahole tui sigun loi dole guri bebohar gor. Edok hoi pola no obo. Tui tara tore biddeleyo tui tara je hojpa. Idu ek pola ekko buro mile ecche. Ta aji jameibottun bile ladi mara heyede. Boxing mara bile heyede. Batti didi, gel deli di, Buddhore batti didi. Mui honge buro, siyen no guri. Tui ekkan ham gor. Tui hobede mane te suge sante hebarok, dhone sompode dolere hebarok. Hi bhante hode singiri hole tar thengani bhangibo de nahi hode. Mui tare buddhi dongotte olode tar ragkan padol obatte, haron anger do ontor. O, ontor anger do. Tare gel dinei te aro ekka tatte ekkan te kormobol hitte sristi gorotte. Hintu se jinissan do tar no hader na. O, te ekko mane hi hoide buro ijebe, tare te jibe nahi khoti guribo, tar bina dose, tare jibe nahi khoti guribo, ta khotiyanor proti jalan te pebo. Ta jinissan te pebo, tor hissu gora no puribo. Jeben mui senotte do hong do. Ma bap, buro buri ja hissu agon, ei ma bappunore jodi hono ekkan jodi khoti jodi golle, seno result bo gai gai eje do. Ma boi mone ole obisap no dok, ma boi hissu no gorok. Ebo, ta sidu gai gai ebo. Bappo hissu no gorok. Bappore khoti gojje mane sei result-an te pebo. Borjonore, bor bei, borjon jibe age, ei borjonore khoti gojje, sei result-an ta sidu ebo do gai gai. Ta tui aro tare gel dinei aro nuo guri kormobol totte sristi goror. O? Tore tui bipodot pelor aro. Tar rakkanotte, tar ugure rag udonai, tore tui khoti goror. Haron te mane gel de, aro porobottite aro gel no dibogoi te tare. Ekjon mone ole ekjon moto borjon obogi to. Te sokke te tare gel no dibogi aro. Sedokke dhoronor jodi ole mane hodaga nai. Do senotte se jinissan no gore para, mui tare hongotte tui sibere bor magi de. Dhone sompode suge santiye mogobo hebare para. Punyo dan guri de. Hi hoide sanjore ole ole hoide mane ta thengan bhangibo dene. Mane joni to bhanga thengan bhangibe se to na o. Thai di ai o. Tar mane olode. Mane sei ragganore monane no manileyo, hintu asole sanye gurinei se padol oide. Onyo hono hissu loi noi. Ei senotte hoide bujo, senotte hoide hingsare moitri dinei joy gorana, holire dan loi joy gorana, oggenire jibettun gyan buddhi nei. Ek dagi agon, sangadik guri nijore nije geni holan, othoso geni nei. Sigun bale Buddho hoide begottun oggenigun. Jibe begottun bale nijore nije geni holai de, ibe olode begottun gyan neibo. Hintu jei oggenibo, nijor oggenan nije sini, sibe sitrot jotesto geni aro. Te jibettun nahi gyan buddhi hom tai, sujukko jaga pebe sokke te sibere gyanor hoda hobe de. Gyan doi oggenore joy guri pare. Ei siyen ole Bhogoban Buddho hoide hi? Bhogoban Buddho siyen ole hoide, sob somoy olode geni manje loi bej guri lutput guri thana. Gyanan bej guri pebatte. Gyanan jodi pebar jodi mone hole geni manje loi thana. Tobe nijottun jodi gyan jodi no thole abar, ekkayo jodi no thole, puro puri jodi mane behal jodi ocche, seyo hamot no de mui siyonge. De, Dhammapada gathaor moddhe Bhogoban Buddho hoide, samechan mone ole hoide bojor tiye thok, julot bucche bade. Jonomot te tonan nunjo anoni hissu hobor pedo noi. Hintu jilan ekka guri bajiboyo jilanot hobor pai nunjo oye, anoni oye. Manuj jilo dokke ona. Je manuccho jilo dokke ekkore soseton, sensitive. Dhormo sokkene, ei, sigune ekke dhoronor manje, senokke dhoronor manje, geni manje loge tele mane geni on. De, sigi paron de tara, geni, gyan buddhi tara sigi paron de. Hintu jibettun gyan no thai, ekkere purapuri hoide sakkong gajo angra dok phun didi udonei, phun didi udonei, sokke hono hamoroj noi. Gyan pebatte yo chesta gora pore. Ene bade bana iye ole noi. Bana manje tare thili thili, thili thili, huttur song thili dibak. Ha, ekko manje ar ekko manjore dharmik banei no pare. Nijottun nije dharmik o puribo. Ei je bhantegune je dhormo hoda hoi don, ibine olode bana bana tor dharmik jingani hadebatte tore poramorso. Pot. Bana pot, je tor hodokkani je hi hoide iye age, tor je hodokkani je achar acharonot bhul age, ei jinissan tui songsodon guri paribe de. Ebong ki tui je jinissan tui confusion age, tor je hodokkani je hi hoide sondeho je age, hobor paj, dole hobor paj, dole hobor no paj, enokke jen ekkan age, ei se jinissanore somadan guri dibe ekka asole. Hintu bhantegune tore adot duri je mane tani dibe noi do. Senotte do Changmane hon do, more hode adot duri tani nileyo nirban no jemme. Adot duri tani nileyo sorgo no jemme. Are adot duri tani ni no pare baji. Nijottun ja pore. Nijor achoron doi, nijor bebohar loi ja pore. Amane olode bana sikke dikke dena. De senottei nijottun akka se jinissan ekka eja puribogoi. To jai hok, shraddhaban, shraddhaboti dak dak upasok upasika brindogon. To idu tumi je idu hi hoide punyo hamebar surukko je lab gorotte, iyeno tomar ekkan je punyo parami biline mone goriba. Punyo parami biline mone goriba. Hitte hole jarattun nahi senokke dhoronor ekka ekko gurinei olode, ekka ekko gurinei oleyo punyo hamebar sujog iye bo thai, parami bo thai. Igune te enokke gurinei aro punyo hami paronne. Hitte hole punyottun punyo bare, pabottun pap bare. Jai manuccho bej gurinei pappoi lipto thebo, pabo hormo ekkan guribo, se loge den guribo, se loge loge manuccho pabi oi jai oi. E janye gurinei dhormo chorcha ek pola guribo, di pola guribo, dhormo chorcha guri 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 nijore nije dharmik banei pare. Haje ekko dine, ekko dine do bekkani noi, aste aste, aste aste guri oi pare. Hintu nijor ugure nirbhorshil, nijor chetonabo ugure nirbhorshil, nijottun hamakkai guri dappan lagibo. Nijottun jodi dappan jodi no ole, honodin odo noi. Haje senotte jai hok, shraddhaban, shraddhaboti, dak dak upasok upasika brindo. Ecche iyot tumi ami milinei mili je hi hoide Modhu Purnimar upolokke Bhogoban Buddhor uddije pujo dilong. Ebong harok maja muja tomare je diye hoda batta je holong, jodi hamakkai ei tomare kinchit matro jodi upokar guri jodi guri parong, tahole mon nischoi punyo obo. Ei punyo soho jomma jomma dara tumi je danomoy, silomoy, bhabanamoy punyo rasi tomar bekkunor uddije mui dan gonne guri mor badi hodagan ecche te iyot duje dilung.